kekewaan putus pardongan otai out surana tikos alasan nabi na henmi mangoroy na to rasmi tinggal honon mau HP ay molo saut hotuaw naik ko susaharuan so ada tanda kemakmuran di bohiku sandiwara do sudah kapinandok mi direkayasa ho asa tuntol pusat kami naing muli nama ho tu si doli pinilit mi ay molo saut ho tu si tabamarhilok nama ho gabe inata di namora ho ito pura-pura dan di moto tolong dona manandai isedoi bawa naga becalon di memang tung macai goda artani si begu waktu kodang musero itahe kodang musero simpananna tersembunyi oh asma ho ito tubut tulomomi sotar todo lo mohi Omongiante saltiau Marsapureta do ito Ay molo arta do barjolo sigatanmu Paling karas mapanti hudi leholokku warado sudah kapinandok mi direkayasa ho asa tuntol pusat kami naing muli nama ho tu si doli pinilit mi ay molo saut ho tu si tabamarhilok nama ho gabe inata ni namora ho ito ating naso di boto manang na pura-pura dan di boto torok dona manandai isedoi bawa naga becalon di memang tung macai goda artani si begu waktu kodang musero itahe kodang musero simpananna tersembunyi oh asma ho ito tubut tulomomi horas mana
Tartoro lomoki Tunglohian pesatiau Marsapure tado ito Ay molo artado Parjolo sigatanmu Paling karas mapati hudi Lehonoku Ay molo artado Parjolo sigatanmu Paling karas mapati hudi Lehonoku